panakayanak ni Apo Jesus. Every time nga da iti may ngayon iti pamilya nga baro nga baby, everybody got excited nga mangigem, mangkita, mangbagkat, karakaro na ito kaya nanak nga baby. Palaksid lang dagi babasit na lang kakapsat nga kukusda ti atensyon o aday iti chimpu nga may anak nga ubing. But the atmosphere iti pamilya kat the excitement nga rito nga baby ay ngayon dadating to iti Diyos and igaman dagiti babasit nga ima kan saka na ayaman dagiti tumang na di saka na di ima na and ura di pingping na. Everybody is excited to see and to watch that na anak nga baro kan basit nga ubing iti pamilya. Mapalagi panak di chimpo na anak ni Kristo Jesus, well, hanga perfect di pa nakaya na ka na. Nakabutbutang di, risk di ay, iti health ti ubing. Karakaro iti panahon tatano, ada kung sepsis di delikado. Ti infection. Nga minaiwanan ni Apo Diyos ti ubing. And, uray kini Mary nga, amuna nga dating nga baby nga inpas nga inakat. Espesyal una dito iti sangwanan iti Diyos. Gapusta na ibaga kanya nga isu iti mangisalakan. While everybody kanuray ni Joseph kan iti pamilya kat excited nga magigam dito ima dito basit nga ubing nga dito. Iti panunot ko iti dito nga chimpukat. Dito yan ni Apo Diyos nga naikan iti lasag. And babaan dito lasag nga dito. Data maaywa-aywanan nga uri lang hantepe kahit aglanding iting ilaw di muging yubing. Dito lasag nga dito maaywanan dito yung gana di usto nga panawan. Kat isu iti mangbaklay iti ungat kan pungtot kan basol iti tao. Nga baklayin na iti basol iti tao, baklayin na pa iti ungat iti Diyos. Tapno lang adat panakay salakat iti tao. Babaan na iti panakay pasngay. Babaan iti panakay kana iti lasag. Naadaan iti tao tinamnama. Tanaadaan iti tao ti mangbaklay ti basol na. Kan mangbaklay iti pungtot kan ungat iti Diyos. Nga imbis nga iti tao kat diritso nga dusana iti impyerno. Ada iti nang baklay. Isureta lasag ni Jesu Kristo. Karagitin mawat kini Kristo na ikanda iti namnama. Karagitin nagtalag kini Jesu Kristo. Dahil nga lasag nga na idaton di krus nga perfecto nga daton. Perfecto nga lasag nga hanga narugitan iti baso. Naikan iti tao tinamnama ti panakaisalakan. Kapsat, sapay kuma. Anayim kan talkam. Dahil nga perfecto nga daton. Kan mapalagipan kay tiniti Christmas. Nga it's not just nagpatingga di baby nga cute nga baby. Mas hapol di tapno may ganisunay ti lasag. Nga mangbaklay ti basol kung puntod iti Diyos. Di gusto nga panahon nga naisagana para kanya. Good night, Kapsat. And thank you for watching the YouTube channel. Keep on, Kapsat.